E, stigla sam. E. Koja gužva, majko mila, kiša lila, kad sam bila ja do Lidla, nema igla, deda stane slobodan. Šta si zino bre budalo, jesi obliso ogledalo, jesi skino veš sa žice, znaš u seru miga ptica. Ona slađa moja sposa što je mnogo masna kosa, pokupi mi ispred nosa, za muža Hugo Bossa, masi negde jure žure, ma ustani s garniture, sve slavine ustanu cure, kuće opet ima buje. I ne mrdaš seki kamen kad ti pričam, ti ne čuješ, šatirala sam pramen, al ti ne primećuješ. Sve si urniso, si usiso, obriso, prebriso, džiso si domaći napiso, sve si bre snagu iz mene isiso, šta sam još ono htela, pobeže mi miso. E, šta ima za ručak? Ima mučak. Gde si seljaku, si bio na buvljaku, si kupio krompir i meso za musaku. I zašto se s posla vraćaš po mraku, na džemper ti našla tuđu crnu dlaku. Gde si zvao Milanku, si bio u banku, si kupio decama po napolitanku. Prema tebi sam trebala da budem ja strožija. Ma pusti me molim te man, ženo božija, idem ja u sobu da od posla odmorim. No stani bre tu, nemoj da te zgromi, me slušaš ti konju šta ti govorim. Hoću detaljan izveštaj do tri dok izbrojim. Gde si bio kafanu, jebem li ti nano, stavljaš me samu sa decom u stanu. Si donos salamu do mesto si ferija, nemoj da mi hrčeš, počinje mi serija. Hoćeš da hrčem u tonu ili falš? Ne mogu da te gledam, beži more marš. Beži more marš. Beži more marš. Beži more marš. Ne mogu da te gledam, beži more marš.